Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale NoTopStryk. W dniu premiery EM1 Mark III przygotowałem dla Was pierwsze wrażenia i obiecałem, że zrobię też recenzję w terenie. Niestety musieliście trochę na ten materiał poczekać, ale wreszcie udało mi się zdobyć egzemplarz do testów i dzisiaj opowiem Wam o nowościach, w które wyposażony został ten aparat. Zapraszam do oglądania. Chciałbym, żeby ten materiał był dosyć krótki i taki zwarty, więc nie będę wchodził bardzo mocno we wszystkie szczegóły, tylko głównie skupię się na różnicach i nowych funkcjach, w które został wyposażony EM1 Mark III. Zaczniemy sobie od obudowy. Po pierwsze, obudowa jest niemal identyczna jak w EM1 Mark II. Dla mnie to jest bardzo duża zaleta, dlatego że sam korzystam z EM1 Mark II i dla mnie ten aparat był niemal wzorem, jeśli chodzi o ergonomię i wygodę obsługi. Mówię niemal, dlatego że brakowało mi tam jednej rzeczy, czyli joysticka do zmiany punktów AF-u. Tutaj wreszcie ten joystick się pojawił i w tej chwili dla mnie EM1 to jest wzór. W moich rękach ten aparat leży jak przyklejony, wszystkie przyciski pokrętła są dokładnie tam, gdzie chcę, żeby były. Rozumiem, że jakby ergonomia i obsługa to jest coś dosyć indywidualnego, dlatego mówię ze swojej perspektywy. Dla mnie ten aparat jest ideałem, jeśli chodzi o wygodę obsługi i ergonomię korpusu. Korpus jest magnezowy, jest bardzo dobrze uszczelniony, tutaj uszczelki są jeszcze lepsze. Jest to taki sam poziom uszczelnienia jak w EM1X, ale już w moim aparacie nie musiałem się martwić żadnym błotem, śniegiem, deszczem. W bardzo trudnych warunkach używałem swojego aparatu i nigdy to nie był żaden problem, dlatego myślę, że tutaj również tak będzie. W pierwszych wrażeniach powiedziałem, że korpus jest wykonany z trochę innego materiału, ale okazuje się, że tak nie jest. Ja wtedy miałem egzemplarz przedprodukcyjny i tam faktycznie faktura tego materiału była trochę inna. W tej chwili mam już normalny egzemplarz, taki jaki będzie w sprzedaży i ten korpus wygląda dokładnie tak samo, jest dokładnie z takiego samego materiału wykonany jak w EM1 Mark II. Kolejne różnice na korpusie to zmiany na pokrętle trybów. Nie ma już trybu auto, jest za to tryb B, w którym znajdziemy wszystkie funkcje dotyczące długich czasów naświetlania oraz doszedł jeszcze jeden tryb użytkownika C4. Oprócz tego korpus, no tak jak mówiłem, jest praktycznie identyczny. Są jeszcze jakieś bardzo drobne detale typu stopka na lampę jest srebrna, a nie czarna jak w EM1 Mark II. Oraz doszedł tutaj na dole napis z oznaczeniem modelu, ale poza tym, tak jak mówiłem, jest to samo, co już dobrze znamy z poprzednika. To, co powinno zostać poprawione, ale niestety nie zostało, to wizjer. Nadal jest to ten sam wizjer, który ma około 2,3 miliona pikseli. Nie jest on zły, można z niego wygodnie korzystać, ale nie ma co ukrywać, w 2020 roku już konkurencja oferuje znacznie lepsze wizjery i tutaj uważam, że Olympus powinien w tym modelu wprowadzić nowy wizjer, niestety na to się nie zdecydował, no więc za to mały minus. Ekran jest dalej ten sam, ale akurat tutaj nie jest to problem, ważne, że jest odchylany na bok, ekran sam w sobie jest dobrej jakości, ma ponad 1 milion pikseli i korzysta mi się z niego dobrze, nawet w mocniejszym oświetleniu, więc na ekran nie będę narzekał, ale wizjer w tym modelu powinien zostać usprawniony. Jako że doszedł joystick, no to na obudowie też zmieniło się położenie niektórych przycisków, menu powędrowało na tą stronę oraz info zmieniło swoje położenie, no ale do tego w miarę szybko można się przyzwyczaić. Bateria jest dalej ta sama, która była wcześniej, ona jest bardzo wydajna i ja nie narzekam na baterię. Mam 3 egzemplarze i nigdy nie zdarzyło mi się, żeby mi zabrakło prądu. Zazwyczaj 2 baterie w zupełności mi wystarczają. Jeśli chodzi o ładowanie, wreszcie doszło ładowanie z powerbanka i można też pracować na stałym zasilaniu. Mamy tu USB-C w standardzie Power Delivery. Do tego mamy oczywiście wejście na słuchawki i na mikrofon, to na pewno docenią filmowcy. Z drugiej strony mamy 2 sloty na karty pamięci. Niestety tylko jeden pracuje w standardzie UHS-2, czyli w tym szybkim. Jest to górny slot, tak samo jak było w poprzedniku. Tutaj również producent mógł już zdecydować się na dodanie tego drugiego szybkiego slotu na karty. Sam korpus waży około pół kilo, tak jak mówię, jest bardzo dobrze wykonany, solidny, wydaje się taki pancerny. Bez problemu zabierzecie go gdzieś też w podróż, bo jest stosunkowo niewielki, mimo że naprawdę dobrze leży w ręce. Więc podsumowując obudowę, zmiany, które są niewielkie, ale myślę ważne. Przede wszystkim bardzo podoba mi się dodanie joysticka i ładowania przez powerbanka, to na pewno się przyda w podróży. To, co mi się nie podoba, to dalej stary wizjer i brak drugiego slotu w szybkim standardzie UHS-2. Jeśli chodzi o wnętrze aparatu, dalej mamy tą samą 20-megapikselową matrycę co w poprzedniku, zmienił się natomiast procesor, mamy tu procesor TruePic 9. Ja w tym materiale nie będę się jakoś mocno skupiał na samej jakości obrazu, bo jest ona bardzo podobna jak w EM1 Mark II, czy chociażby w EM5 Mark III, który również ma tą samą
matrycę. Jeśli chodzi o migawkę, to nie zmieniły się czasy. Dalej najkrótszy czas przy migawce mechanicznej to 1 8000, a przy migawce elektrycznej to 1 32 000, ale zmieniła się wytrzymałość migawki. Wcześniej było to 200 000 zdjęć, teraz jest aż 400 000 zdjęć. Przechodzimy sobie teraz do nowych funkcji, w które został wyposażony ten model. Ja nie będę tutaj omawiał dobrze znanych już funkcji takich jak Lifetime, Live Composite czy Pro Capture. To są świetne i bardzo użyteczne funkcje, w które są wyposażone też inne modele Olympusa i o nich zrobiłem cały osobny materiał. Tutaj na górze wyświetli Wam się karta. Jeśli jesteście ciekawi, jak te funkcje działają, to po prostu sprawdźcie ten film. A teraz przechodzimy do nowych rzeczy, w które został wyposażony EM1 Mark III. Pierwszą funkcją, którą chciałem omówić, jest tryb High Res bez użycia statywu. To jest funkcja, która była wcześniej w EM1X, czyli w wyższym modelu, a teraz zawędrowała do EM1 Mark III. Możemy wykonywać zdjęcia w bardzo wysokiej rozdzielczości, w jakimś trudnym położeniu, kiedy nie mamy jak rozłożyć statywu, na przykład na jakimś punkcie widokowym, kiedy chcemy przełożyć ręce przez barierkę. Możemy to zrobić. Tryb działa w taki sposób, że przesuwa jakby za pomocą stabilizacji 1 pikseli, naświetla go kilka razy, dzięki czemu możemy utrzymać zdjęcie, które ma aż 50 megapikseli z matrycy, która ma tych megapikseli tylko 20. Faktycznie ten wzrost rozdzielczości jest duży, możemy mieć zdjęcia o znacznie większej ilości detali. Sprawdziłem ten tryb i tutaj wyświetlą Wam się przykładowe zdjęcia właśnie wykonane za pomocą tego trybu. Trzeba pamiętać, że składanie tych zdjęć trwa chwilę, nie może być ruchu w kadrze, no bo ten ruch zostanie gdzieś tam rozmyty, ale do takich zdjęć krajobrazowych, statycznych jest jak najbardziej użyteczny i znalazł on się w tym modelu. Kolejne nowości dotyczą systemu autofokusa. Sama podstawa jest dalej ta sama, mamy 121 punktów detekcji fazy. Autofokus działa bardzo sprawnie, szybko, celnie, cicho, ja nigdy na niego nie narzekałem, też w trybie ciągłym podczas filmowania działa on naprawdę sprawnie. Zostało usprawnione przede wszystkim wykrywanie twarzy. Teraz twarz może zajmować dużo mniej miejsca w kadrze, twarz jest wykrywana lepiej, możemy też wykrywać kilka twarzy i przełączać się pomiędzy konkretnymi twarzami. Wcześniej nie było takiej możliwości. To przełączanie na początku może być trochę nieintuicyjne, bo ja próbowałem na przykład dotykowo klikać w te twarze na ekranie, a to nie działa w taki sposób. Trzeba po prostu pod jeden przycisk funkcyjny przypisać sobie funkcję zmiany twarzy i wtedy, kiedy klikniemy ten przycisk, już rolką na obudowie zmieniamy twarze. Kiedy wiemy, jak to zrobić, no to jest to już szybkie i sprawne, ale na początku po prostu trzeba znaleźć w menu, jak tego używać. Kolejna zmiana to autofokus na gwiazdy. Jeśli fotografowaliście kiedyś w nocy, to wiecie, jak ciężko jest poprawnie ustawić ostrość na gwiazdy, a tutaj autofokus robi to za nas. Zaznaczamy sobie polem AF-u daną gwiazdę. Chwilę to trwa, ale autofokus po prostu ustawi sobie automatycznie tą ostrość i działa to naprawdę sprawnie. Następna zmiana to możliwość personalizacji punktów autofokusa. Możemy w niestandardowy sposób ustawić sobie aktywne punkty autofokusa. Mamy do wyboru 4 takie niestandardowe tryby i możemy ustawić na przykład tylko w pionie punkty autofokusa albo tylko w poziomie. I teraz widzicie, kiedy ja wejdę sobie w autofokus, mam tutaj ustawione niestandardowo 5 rzędów, 5 takich linii i mogę się między nimi przełączać. Mogę też ustawić sobie tę linię pionową, mogę ustawić tylko kilka punktów na środku. Mam bardzo dużą możliwość personalizacji tego autofokusa, jeszcze lepiej pokażę Wam to tutaj na przebitkach. Na pewno doceniam to fotografowie przyrodniczy, fotografowie sportowi, którzy w jakichś nietypowych warunkach pracują. Jest to bardzo świetna funkcja, z którą ja się wcześniej w żadnym aparacie nie spotkałem. Następną funkcję na pewno doceniam fotografowie krajobrazowi, bo jest to funkcja, która symuluje użycie filtrów szarych pełnych. Możemy zastosować filtr od ND2 do ND32, czyli odciąć sobie od 1 do 5 EV światła. Przyda się to na pewno wtedy, kiedy chcemy sobie rozmyć wodę bądź chmury gdzieś w plenerze, a nie chcemy nakręcać takiego klasycznego filtra. Jest to bardzo użyteczne. Niesie za sobą jednak pewne ograniczenia. Można to stosować do ISO 800 oraz nie działa to z pewnymi funkcjami specjalnymi, takimi jak HDR czy Live Composite. Szkoda też, że nie działa podczas filmowania, bo tam na pewno bardzo ta funkcja byłaby użyteczna, ale pewnie wynika to z jakichś ograniczeń po prostu programowych, które były nie do przeskoczenia. Mimo wszystko uważam, że ta funkcja jest bardzo przydatna i nie będzie trzeba tak często zabierać ze sobą klasycznych filtrów szarych. Trudno w to uwierzyć, ale jeszcze bardziej została poprawiona stabilizacja w tym modelu. Ja wszystkie filmy, które oglądacie na tym kanale, prawie wszystkie kręcę EM1 Mark II i wszystkie przebitki, które oglądacie na różne aparaty, obiektywy, kręcone są po prostu z ręki, a wyglądają jak były kręcone ze slidera albo gimbala. Ta stabilizacja jest niesamowicie wydajna, a tutaj została jeszcze bardziej poprawiona. Teraz producent deklaruje, że jej skuteczność jest około 7 EV. Ja nie mierzyłem tego jakoś bardzo precyzyjnie, no ale robi ona ogromne wrażenie. Testowałem, jak wiecie, sporo aparatów i z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że nie ma lepszej stabilizacji na ten moment niż ta, która jest w tym aparacie oraz w EM1X od Olympusa, bo jest to ten sam moduł w tych dwóch modelach. I żeby pokazać Wam jej skuteczność, teraz wykonam na szybko zdjęcie na 1 sekundzie z ręki i zobaczycie je zaraz na ekranie.
Zdjęcie zrobione z ręki, teraz je oczywiście wyświetlę Wam w większym poglądzie, bez problemu, jest jak najbardziej ostre, a też jestem dosyć zmęczony, podchodziłem przed chwilą pod górę, więc moje ręce na pewno nie są zbyt stabilne. Też przy okazji użyłem tej funkcji, o której mówiłem Wam przed chwilą, czyli filtra wbudowanego w aparat, no bo żeby zrobić na tak długim czasie zdjęcie, no to musiałem sobie włączyć filtr ND32, żeby nie było one po prostu przepalone. Widać, że funkcja filtrów szarych potrafi być naprawdę użyteczna. Teraz podniesiemy poprzeczkę i zrobimy jeszcze zdjęcie na 2 sekundach. 2 sekundy. Powiększam zdjęcie i nadal jest ono ostre. Widać może już jakieś bardzo delikatne rozmycie, ale w pełnej wielkości na pewno nie byłoby tego widać. Zdjęcie jest jak najbardziej użyteczne. Myślę, że gdybym był bardziej wypoczęty, to i 3 sekundy dałoby radę zrobić użyteczne zdjęcie, więc widzicie, ta stabilizacja jest niesamowita i zarówno przy zdjęciach, jak i przy filmie będzie na pewno bardzo użyteczna i myślę, że stabilizacja to jest jedna z tych rzeczy, dla których na pewno warto kupić ten model. Na koniec zostawiłem nowości, które są w trybie filmowym, więc teraz przepinam się na EM1 Mark III i zobaczycie obraz właśnie z tego aparatu i opowiem Wam o tych nowych funkcjach. Teraz oglądacie już materiał z EM1 Mark III. Jest to film nagrany w 25 klatkach w rozdzielczości 4K. Pierwsza nowość, która pojawiła się w trybie filmowym, to opcja nagrywania w 120 klatkach na sekundę w trybie Full HD. Bardzo się cieszę z tego trybu, jesteśmy w stanie uzyskać teraz solidne slow motion. Działa to w taki sposób, że wybieramy, ile klatek ma mieć gotowy materiał, czyli od 24 do 60 i aparat sam nam już zmontuje z tych 120 klatek gotowy klip, sam nam go spowolni, więc już na karcie pamięci będziemy mieli gotowe, spowolnione klipy i w tych klipach nie będzie dźwięku. Większość producentów nie oferuje nagrywania dźwięku w tak wysokich klatkarzach i tutaj Olympus nie jest wyjątkiem. Kolejna nowość to lepsze nagrywanie dźwięku. Możemy teraz nagrywać w 96 kHz w 24 bitach. Na pewno docenią to osoby, które na przykład rejestrują jakieś koncerty czy próby. Ja ustawiłem tą lepszą jakość dźwięku teraz podczas nagrywania, więc też w jakiś sposób możecie to sprawdzić. Kolejną nowością jest pojawienie się funkcji Auto ISO podczas nagrywania filmów. Możemy sobie teraz ISO wyregulować od 200 do 6400. Ja z tego nie korzystam, ja wolę sobie wszystkie opcje ustawić manualnie, ale wiem, że wiele osób korzysta z tych trybów półautomatycznych podczas filmowania i oni na pewno docenią tą funkcję. Można też w menu teraz bardziej wyregulować działanie autofokusa czy stabilizacji podczas filmowania. Można wybrać, czy na przykład autofokus będzie zmieniał ostrość szybciej czy wolniej. To też na pewno jest dobra funkcja. To już wszystkie nowości w trybie filmowym. To, czego mi brakuje, to na pewno 60 klatek w 4K. Już mówiłem Wam to w pierwszych wrażeniach. Szkoda, że Olympus nie zdecydował się zastosować tego klatkarzu w tym aparacie. No niestety jest to duże ograniczenie i na pewno wiele osób, które kupiłoby Olympusa bardziej pod film, zrezygnuje przez to, że tego trybu tutaj nie ma. Kolejnym problemem jest to, że bitrate najwyższy, który jesteśmy w stanie uzyskać w 4K, jest w Cinema 4K. Wtedy mamy bardziej kinowe, takie panoramiczne proporcje i nie wszystkim to pasuje. Ja na przykład nagrywam w standardowym trybie 4K, nie chcę mieć proporcji 17:9, a 16:9, no i niestety wtedy bitrate jest o połowę niższy, więc też nie rozumiem, czemu Olympus stosuje takie rozwiązanie w rozdzielczości 4K. Mimo tych braków nadal uważam, że Olympus EM1 Mark II czy EM1 Mark III to są świetne aparaty do właśnie takiego vlogowania, nagrywania filmów na YouTube'a. Te możliwości, które te aparaty posiadają, są w zupełności wystarczające. Jakość obrazu jest naprawdę dobra, szczególnie przy 4K. Do tego mamy wejście na słuchawki, na mikrofon, mamy tą świetną stabilizację. Daje to bardzo wydajny i dobry sprzęt do tego typu pracy, ale szkoda, że Olympus właśnie trochę bardziej nie rozwinął tego trybu filmowego, nie dodał takich funkcji dedykowanych bardziej dla profesjonalistów, nie dodał tych wyższych klatkarzy przy 4K, bo myślę, że gdyby to zrobił, to zdecydowanie więcej osób kupiłoby Olympusa ze względu na tryb filmowy, a nie tylko na tryb fotograficzny. Czas na podsumowanie tego materiału. Jak widzicie, zmiany, które są, nie są jakieś rewolucyjne. Jest to bardziej ewolucja dopracowanego już wcześniej modelu, niż jakaś zupełnie nowa odsłona Olympusa. Bardzo cieszy mnie lepsza stabilizacja, 120 klatek Full HD, joystick na obudowie. Zabrakło mi na pewno tego 4K w 60 klatkach i wizjer mógłby już zostać zmieniony, ale myślę, że mimo wszystko dalej M1 jest świetnym aparatem dla podróżników, dla fotografów krajobrazu, dla osób kręcących filmy na YouTube. W tym sprawdzi się na pewno świetnie. Na końcu jeszcze kilka słów o cenie. Korpus kosztuje 7700 zł. Nie jest to mało, ale już producenci przyzwyczaili nas do tego, że za dopracowany, taki bardziej zaawansowany korpus niestety trzeba sporo zapłacić.
zapłacić. Nieważne, czy jest to matryca 4/3, czy APS-C, czy pełna klatka, niestety tak jest. Poprzednik, czyli M1 Mark II, cennikowo kosztuje 6700 zł, więc między nimi jest tylko 1000 zł różnicy i ja, kupując w tej chwili nowy aparat, dopłaciłbym do tej nowszej wersji. Natomiast jeśli macie M1 Mark II, no to już tutaj zastanawiałbym się, czy wymieniać na nowy model, może poczekałbym na coś jeszcze bardziej rozbudowanego. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał, tutaj na dole wyświetlą Wam się linki do social mediów, zajrzyjcie na mojego Instagrama, tam znajdziecie na pewno sporo zdjęć podróżniczych, krajobrazowych i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!